Raja kami wo kakha Tamsani boyar shikha Raja kami wo kakha Tamsani boyar shikha Adi ta khuksong adi bo khuksong Raja no lam song nani Khulumka joto nai tongnai ani rangsangni takhuk tei bukuk sorong no norok nai tongo notice live Tipra channel no norong bagai belai no kok tuma update tu wi faika khna 8 tarik salmari wo khwai ashram bari constituency wo Tipra mothani bokhaktui kaisa birat jonosabha panda khlaijangnani thangai tongo tei o jonosabha ni panda wo phainai Tipra hasteni 186 king Maharaj Pradut Kishur Deborma khna o Tipra mothani lukuthum panda wo phaisok painai o panda no tui khwai hasteni joto Tiprasa tongkosong tongnai lukurok belekheno kami tei lama kok pilaimung tei awaimung belekheno dirklai tongmani o mangpli rok nukjagui tongkha ekarangsani takhok tei buksong norok saimamai khna bubagra phaisok painai khwai ashram barini constituency wo champahour Bharat Sodar school ground mato khna birat Tipra mothani bokhaktui kaisa lukuthum panda songsa jagnani thangai tongo o lukuthum panda wono phaimajak phainai o hani bubagra Pradut Kishur Deborma hake hasten lukurok jotono khatung khaja anglaijak khnani o lukuthum panda wo thangai bubagrani kokno khnanani bagai tei bubagra no lamjak solainani bagai tamo sikili tamo sikla tei tamo burisuk tamo bura bebak bororong no khnani o lukuthum panda no tui belai kheno khatung khaja anglaijak जों नुगै मानखा मियानि सिमिनो o panda no tui kwbangma khwai circle lo kok awaimung saklai tonglaimani kwbangma lukurok no miya lama himbotok tei yakungbai himbui khnani o panda wo joto borok no manjaknani bagui omahai hinui miya salbrum no tei tini bo kokno tui prosar khlai tongmani o khorang tei o mangpli rok जों nugui no tongo hake rangsani takhuk tei bukuksong bwskangni 12 tarik April salmari wo TDRDC ni buto unsinai no 12 tarik lai thangmani yagulo 17 tarik o hinke sabo senkha sabo paikha o kokno tui saklai jaknai phiaba asalo bo bodolni mukhang ksungui baji thau perno phiaba bo bodol o 17 tarikni salmari wo senei bumokham hoiklaiei lukurok bai khuktui musujagui bengai jagui bo bodol ba khlaijak no phiaba o salno tei o jora no lukurok norok jotono naisinglajak tami hinke lukurok nayo TTADC area wo sabono sarkar swnamkai Tipra saron bagi kaham nai tei sabono
सरकार सनमका हिंके Tipra sarong ni bagai khoti nai fiaba hastene lukurok baksa bas salayo Tipra motha no phainai sarkar tubuka hinke Tipra sarong ni bagai kaham nai fiaba BJP jonojati morcha ni bkhakti bo tini sawin tongo BJP rok TTADC o sarkar phaikya hinke Tipra sarong ni সুযোগ সুবিধা এই মানথাই সকতাই বেবাগনো রোজাকনাই হিনে ফিয়াবা ববা কবই বত তাতাল আবো जों তিরেক তিরেক বসকাঙ্গ जों নুগৈ মানাই তেই সাউই মানাই ফিয়াবা जों তাবো বর্তমানো সোশ্যাল মিডিয়ানি বিসিংতৈ जों অ মাংফলি রক নুগৈ টংমানি যে খরাং খানাউই টংমানি ফিয়াবা bubagra no TTADC o teiwaisa sarkar tobunani bagai lukurok joto Tipra sarok tini saitok laimani tei musung laimani tei wansuk laimani lukurokni bokhani musungma tei lukurokni bokhani naimani tei wansukmani abo social media ni bisingtui no o mangpili rok nugui tongo hake rangsani takok tai bo song जों सावै मानाय tei norok nugui manai 12 tarik chongmari riwi paimani yakulo 17 tariko bud lekha jangnai asalo bo bodolni kaplaing no tei bo bodolni hari no fiaba norok nasingui tongde tei o jorano norok nasingui tongde asa sawino tinini kokno angorono mothaka jotono no hambai